Эки, хүндүлүг бистиң «Шын» солун чаалчызы, көдээ ажыл-агый яамызының сайыды, «Агростартап» деп чүвениң ам түңнелдери үнүп кээн аа. Ооң дугайында чугаалап көрүңерем, «Агростартап» дээр ол кажан чарлаттынган, кандыг түңнелдиг болган чүвел, кым ону удуп алган дээштиң? «Агростартап» деп бо төлевилел болза, бисте болза Тывада ындыг чаа эгелээшкин болуп турар. Чүге дээрге президентиниң, чуртувустуң президентиниң база эгелээн национальный проект деп турар. Бо бүдүн күрүнениң база салган даалгаларын кылыр, 25 чылга дээр сайзыралын база илереткен ындыг бир төлевилелдиң иштинче кирип турар программа болуп турар. Ам ол төлевилелдиң кол утказы дээрге-ле чаа-ла бодунуң бүдүрүлгезин эгелээр деп турар болгаштың азы бүдүрүлгезин оон-даа улаштыр сайзырадыр деп турар ындыг улустарга база дузаламчы акша-көпеек болуп турар. Ол акша-көпеекти база эрткен чылдан тура база бо төлевилелди база Тываның девискээринге база сайзырадып кылып эгелээн улус бис. Эрткен чылын база чижээ 22 база чаа эгелеп турар ындыг малчыннарга база акша-көпеекти база мынчаандыр берип дузалаан улус бис, бодунуң база ажыл-агыйын сайзырадып аар дээштиң. Ам бо чылын база 15 кижиге база дузалаар мындыг сорулгалыг улус бис, федералдыг база бюджеттен биске үндүрген акшаны база шиңгээдип аар, шак ындыг айтырган. Ол акшаны шиңгээдип аарда база чүгле кижилерге ону бериптерин эвес, бис Тывага кандыг эки байдалды тургузуп аар, биске, чуртувуска база көдээ ажыл-агыйның база сайзыралынга эң кол угланыышкынны идигнип бериптер база мындыг төлевилелдерже ону үндүрер дээш база ынчаандыр сорулганы салып алган ажылдап турар бис. Ынчангаш бо чылын база бир дугаар бо «Агростартап» деп төлевилелдиң база конкурсун база бо чылдың база февраль ортону үезинде чарлаан улус бис. Ында база бир ай иштинде база бүдүн республикадан база 43 база күзелдиг киржикчилерниң база саналдарын база аңаа киржиксээр база бо боттарының проектилерин чыгган улус бис, бизнес-планнарын. Ынчап кээрге 43 кижиден бир дугаар база хынап кээрге, ону бир дугаар чадазында база документизи саавыр өшкүзүн хынаар бис. Ол бир дугаар чадазын база чүгле 34 кижи эртип алган болуп тур. Ону ийи дугаар чадазында база бис ол киржикчилерни база боттарывыс, Чазактың комиссиязы олуруп алгаштың, ам мында база Тываның база Дээди Хуралының база көдээ ажыл-агый талазын харыылап турар база комитеттиң даргазы Монгуш Байбек Надажапович дээн чижектиг улустар шупту ында олуруп алган бис. Ында 10 ажыг кижи комиссия олуруп алгаштың база ол киржикчилерниң база бодунуң проектизиниң база утказын дыңнап, чүү кылыр деп турар, ол алган акшалы биске, Тывага база кандыг эки чүүлнү кылып бээр, ол эки чүүлнү кылып бээр дээрге-ле каш ажылчын олутту тургузары, бистиң Тывавыска ажыл чок улустарны база каш-даа ажылчын олутка тургузары болгаштың бодунуң база бүдүрүлгезин сайзырадыптарга, ол акшаны алгаш шиңгээдип аарга, бодунуң бүдүрүлгезинден биске кандыг база көргүзүглерни кылып бээри болуп тур. Ол дээрге ам чижээ эът-сүт база кайы хире эътти биске бүдүрүп бээр, немей сүттү кылып бээри дээштиң, тараа-быдаа база кайы хире тарааны өстүргеш ажаап бээри дээштиң, бо мындыг айтырыглар болуп турар. Ам ону бо 34 кижини база бо коронавирус үезинде ам бис маа Кызылга чыып шыдавайн барган бис, бир тускай ужуру ол болуп турар. Чүге дээрге бо аарыгның база нептереңгей чоруп турары-ла ындыг негелдени биске тургузупкан. Ынчангаш бо удаада база бис кожууннарның төптеринге база биидеңнер-биле удур кожуп, видеосвязь дээр бис, ам ону база ынчаан чугаалап кээр бис. Видеосвязька база ынчаандыр кошкаштың база шуптузунуң база киржикчилерниң база үзел-бодалын дыңнап, боттарының проектилерин база дыңнаан улус бис. Бис маа боттарывыс хоорайга олуруп алгаштың база доо талазында база Барыын, Чөөн-Хемчик, Сүт-Хөл дээштиң черле шупту экранның база доо талазынга олургаш база дыңнаан бис. Ынчап кээрге ооң түңнели-биле база бис беш кижини база деткээн болуп тур бис. Бир дугаарында база бо хүнде беш кижини, ам ол проектилерниң база беш кижини чүге деткээн бис дээр база эки проектилер дээрге-ле Чижээ, Таңдыда болза үш киржикчини болза деткээн бис. Ам ол үш киржикчиниң болза проектизи болза мындыг болуп турар. Бистерге болза тарылга тартынар болза машина-балгатты, улуг техника, күчүлүг, күштүг техниканы садып эккелгеш болза, биске Ак-Тараа, өскези-биле чугаалаарга, Кызыл-Таста болза өстүргештиң болза, хөйү-биле өстүрүп, Тывага бодувустуң болза далганны ап, ол тараадан болза ол далганны кылып, ынчалдыр болза проектини киирген болуп турар, кылыр бис дээштиң. Ам чек бээрге, Таңдыда шынап-ла 90 чылдардан тура болза тарылга шөлдер, эки шөлдерниң, эң хөй болза санныг шөлдерниң бирээзи деп санаттынып турар бис. Чүге дээрге тайга эдээ, кара черлер болгаштың шыгы база эки болуп турар, ынчангаш тараа черле аңаа эки өзер болуп турар. Ынчангаш байдал ам ол черлерни улустар болза, ам бо хүнде болза 10 000 ажыг гектарны болза тарып, ынчалдыр планда салып алгаш, кызып, кылайып кылып турарын болза көргештиң, ол улустарны ынчаар деткээн болуп турар эвес, а ооң түңнели-биле болза биске аңаа эвээш дизе 3000 болза, мындыг тарааны тарааш, 3000 гектар черге тарааны тарааш болза, ооң дүжүдүн алгаштың биске боттарывыстың Тываның далганын кылыр дээштиң сорулганы салып алган болуп турар бис. Чүге дээрге бо аарыг кажан эгелей берген үеде айтырыг бүдүн чуртувустан хамаанчок, бүдүн делегейге нарын кылдыр тургустунуп кээрге, чонну болза бажыңнарынче олуртуп, ажыл-агыйларны болза аарыгдан болза тургузуп, хаап эгелээрге, боттуң чоннуң чиир чеми, бир дугаарында ол айтырыг тургустунуп келген чидиг кылдыр. Ынчап кээрге, бистиң бо хүнде далганывыс болза шупту соңгаартан кээп турар болуп турар. Ам ол дээрге, соңгаар дээрге-ле Алтай край болгаштың край, Красноярский край, Хакасия дээш бо өске регионнардан, даштык, ол соңгаар регионнардан, кожаларывыстан кээп турар болганывыста, бистиң боттарывыстың далган бүдүрүлгевис чүгле херек далганывысты, бистиң чонувуска чылдың-на чиптер далганын болза чүгле 3 борбак хуузун бүдүрүп турар болуп турар бис. Чүгле 3 борбак хуузун дуглап турар бис, ийе. Боттуң бүдүрүлгевис бо хүнде. Ам чек бээрге ол бо көргүзүгнү болза бо чылын эвээш дизе 25 хууга чедир өстүрүп алыңар дээш, бо мындыг боттарывыста болза даалганы салып турар бис. 3 чыл иштинде бо чылдан 25, келир чылын 50, оон дараазында чылын 75 хуу чедир боттарывысты бодувустуң далганывыс-биле хандыртыр дээштиң мындыг болза кол сорулганы көдээ ажыл-агыйның мурнунда салып алгаш, ажылдап бар чыдарывысты мен шак ынчаар чугаалап тур ийик мен. Ол чүге улусту деткээн дээрге-даа, кажан боттарывысты 75 хуу далган-биле хандыртына бээр болза, бо мындыг чижектиг аарыглар азы өшээ-даа мындыг багай чүүл болбас-ла боор келир үеде. Мындыг байдал тургустунуп кээрге, боттарывыстың база чонувус бодувустуң далган тараавыс-биле амыдырап-чурттап, ынчалдыр черле байдал, берге байдал тургуспазы-ла дээш, ынчалдыр база көрүп турар бис. Чүге дээрге бистиң яамының бир кол мурнунда салган сорулгазы дээрге-ле чонувусту база аъш-чем-биле хандырылгазын база, оон ол аъш-чемден айыыл-халап чок, ол аъш-чем четпейн барбазын көөр кылдыр база кол бир сорулгавыс ол болуп турар бистиң яамывыстың. Ынчангаштың бо мындыг улуг сорулганы салып алгаш, ажылдап турар бис. Ам чек бээрге, үжү, чаа чугаалааным ышкаш, беш кижиниң Таңдыдан тарылга техника, күчүлүг күштү база деткээн бис. Ам ийи кижи дээрге база шак ындыг Шаңчыдан болза, Чаа-Хөлдүң Шаңчыдан болза, ол шөлдерге тартынар бис дээштиң, ийи кижини деткээн болуп турар бис. Ам ол ийи киживис база-ла бо Таңды оолдарынга дем бооп, демнежип, картажып, ийе, ол тарааны өстүржүп бээр болуп турар. Ында болза 2000 гектарга тарааны тарыыр болуп турар Шаңчыга. Ам чүге Шаңчы, Таңдыны тайылбырлап чугааладым аа база, эки черлеривис ол-дур деп, тараа эки өзер деп, шык эки, кара хөрзүннүг черлеривис. Шаңчы база шак ындыг черге хамааржып турар. Чүге дээрге совет үезинде база Шаңчыга шагда, мээң бо улуг өгбелерден дыңнааным база, 60-70 чылдарда база советтиң база рекордун база, эң эки көргүзүглерин Кызыл-Тастың ап турган болуп турар аан. 1 центнер гектардан база ында 60 ажыг центнерни ап турган дээш мындыг база төөгүлерни дыңнап турган кижи мен. Ам баргаш, ол шөлдерни көргеш, шынап-ла бүдүнү-ле ол Шаңчының тайга эдээ база кара хөрзүннүг черни дургугаш шуптузун тарып, чардырып, а ол Шаңчы деп суур база ол дийин, ам ол чүгле тараа тарыыр дээш бригададан тургустунуп, ынчалдыр бо хүнде база суур апарганда улус чурттап чоруур. Аңаа шаң-шуңну база турган шаанда, ынчангаштың база бо мындыг черлерни катап ажыглалче киирип болза, аңаа тарааны өстүрер дээш болза планнап алгаш, бо ийи киживис болза бо хүнде Шаңчыда база тарылганы тарып доозуп турар болуп турар. Тарааны. Ынчангаштың Бо беш кижини болза, бо чылын болза ынчаандыр бир дугаар кылган ажылывыстың, бо агростартаптың түңнели болза ынчаандыр шиитпирни хүлээгештиң болза, бо улусту ынчаан деткээн болуп тур бис. Ам чонга бир чугаалап каар чүүлүвүс болза, бо мындыг төлевилелдерге киржип келген чонувус хөй кезиинде кыштаглыг боор, мал-маганныг боор, ынчангаш ол кыштаанга чаңгыс борбак «Беларус» трактор садып аар дээштиң, мындыг сорулгалыг кээп турар болуп турар. Ам ийе, чогум ам шынын чугаалап турар, кандыг-даа кижиге трактор, техника база херек, малчын кижиге, но ам ону көрүп кээривиске, ынчан чаңгыстап бо хүнге дээр деткип келген мындыг кижилеривис болза, ол тракторну болза чүгле бодунга ажыглааш, арткан үеде анаа тургузуп алган хериниң иштинде турар мындыг эдиг-херексел апарган. Ам Тывавыста бис бүдүнү-биле сайгарып көрүп кээривиске, ол МТЗ деп тракторлар-биле шуут чедер болгаш артар кылдыр хандырттынган болуп турар бис аан. Ол дээрге ооң мурнунда шупту ынчаандыр бистиң бо төлевилелдерге киришкеш, федералдыг акша-көпеек-биле ынчаан садып эккеп каан тракторлар болуп турар. Ынчангаштың ам бис болза бодувустуң бо келир үеже угланыышкынывысты яамының мурнунда салып турар болза, сорулганы ынчаандыр көрүп турар бис. Чаңгыс трактор, өскүс трактор улуска деткимчени арай соонче чылдырар бис. Чүге дээрге бир дугаар, эң бир дугаар болза бистиң сорулгавыс болза көдээ ажыл-агыйны мөөңнеп, чаңгызаайлап, ынчангаштың аңаа болза улуг бүдүрүлгелер. Чаңгыс чүгле бодунга ажылдаар бүдүрүлге эвес. Ам бистиң бо Тывавыска, бодувуска херек кылдыр бүдүн чонну аъш-чем-биле хандыртып, ындыг улуг бүдүрүлгелерни деткиир дээштиң болза, ынчаандыр болза сорулганы салып алган чоруп орувус бис. Аңаа болза шынчы кылдыр бо беш кижини ынчаан деткээнивис ол болуп турар. Ол улустар болза чаңгыстап үш кижи, беш кижи беш аңгы кылдыр аңгыланып албаан, ол дээрге шупту бежелээ катчып алган, катай демнежип ажылдап турар улус болуп турар. Чаңгыс сорулга дээш, ол дээрге далган бүдүрер, биске, Тывага боттарывыстың база далганывыс турар кылдыр дээш, ынчаан ажылдап турар кижилер болуп турар. Оон бо мында айтырыым бар, бо тракторлар дээн, ынчап кээрге чогум ам эвээжеп турар, чогум ынчалза-даа анаа черле ындыг аан, ол мал-маганныг улустар, ол шээр-даа малы бар улустар, бо улустар ам анаа черле база трактор херек апаар, ол улустар база моозук кылбышаан, бистерге дуу ол база кырындан херек дээр болза, чогум деткиптер силер бе азы шуут олчаан олче уже деткимче чок? Чок, ам черле кижи бүрүзүнүң байдалын аңгы кылдыр көөр апаар бис. Комиссияга черле көөр бис, сүмележип чугаалажыр бис. Чүге дээрге чүгле тараа тарыыр эвес, биске малга чем кылыр деп, ийе, талавыс база бар болуп турар. Ынчангаштың ийе, часты эки эрттирип аар дээрге кол чүве, ынчангаштың бис ол мал чеми кылыр техника дээр, ол ам чүгле чаңгыс трактор эвес, ында ам сиген кезер бе, косилка, грабли, ону дырбаар, дырбааш, бөлер, тудар, көпээнээр, оон ону пресстээр, тудар дээш, бо шупту херекселдерни катай кылдыр көөр бис. Ынчангаштың база бир эвес ол айтырыг бис чижээ-даа Мөңгүн-Тайганың база девискээринде база биске ындыг мал чеми кылыр берге байдал, мал чеминден берге байдал тургустунуп бээр ындыг ол айтырыгны биске шиитпирлеп бээр дээш, мындыг күзелдиг улус тыптып бээр болза, ол ындыг улустарны чүге деткип болбас? Ийе, чижелээрге чугаалап турарым ол-дур, ынчангаштың ол шуут ону бербейн баар деп база ындыг айтырыг тургустунмайн турар, ынчангаштың биске ол байдалды канчаандыр тургустунуп бээр бо чуртувуска, ону шуптузун өөренип көргештиң. Ынчап кээрге, мээң ол бо чугааңардан ындыг билгенимни алыр болза, анаа ол чугаалаар болза, чүгле бичии дем ол акценттер бичии өскерлип турар, ийе. Анаа чүгле ынчап кээрге, ам болза ынчанга бодаарга, чогум шынап-ла улустарның техниказы бичии көвүдээрин, ам бир неме базым кылыр дээш, ам уже улуг ажылдар шилче берген. Ам бо мындыг айтырыг, бо деткипкен улузуңар ам ол Таңдыда, Чаа-Хөлде, ол улустар ам ажылын ол кажан эгелээр, ол ынчап кээрге ам бо май-даа төнүп турар, ам четтиптер бе болган? Бо программа, төлевилеливис база апрель төнчүзүнде-ле, уже май эгезинде-ле түңнелдерин шуптузун үндүрүпкештиң, акша-көпеегин шилчиттеривиске, ам бо хүнде ол деткээн күчүлүг техника, тараа, быдаа тарыыр болза, бо херекселдер шупту бо хүнде Тываның девискээринде чедип келген, шөлдерде ажылдап турар болуп турар. Ынчангаштың, ийе, бо часкы хову ажылдарынче база шуптузун четтигипкен болуп турар бис. Ынчангаштың күзүн болза бистиң дүжүттү алгаштың болза далганчы кылыр болза бо сорулгавысты болза бир дугаар базымын кылып алган чоруп орар болуп турар бис, ийе. Чогум база эки шын, ынчап кээрге ам чиилеп тургаштың база ол далгандан ол үнген хамык хлебтер-даа өртээ чогум эвээжээр деп чүве база идегеп боор шей чон база. Ийе, бистиң ам бистиң далганны, бистиң тараа, бо Тывага өскен тарааның база бо хүнде эки чези дээрге клейковина дээн көргүзүү бар болуп турар. Ам ол көргүзүг болза бо соңгаар тараалардан база ийи-үш катап ажып турар болуп турар. Чүге дээрге хүннүң бо хүнге чоогу, ол хүннүң чырыы, херели эки болуп турар. Тарааны эки быжыдып бээр болуп турар. Ынчангаштың ол көргүзүг эки болгаштың бистиң тараадан кылган далган эки хөөчел, оон соонда амданы база эки кылдыр санаттынып турар болуп турар. Ам соңгаар болза бо далган дээрбелеп тура улуг бүдүрүлгелер болза Тываның тараазын эки алыр болуп тур. Бо хүнде алгаштың бодунуң тараазы-биле 50-50 дээш ынчалдыр чартык-чартык холуп ап турар болуп турар, ийе. Ооң мурнунда-даа бо Чадаанага-даа турган дээрбени болза ажылдап турган кижилер-биле чугаалажырымга, Тываның далганының хөөчел бо көргүзүү эки болгаштың болза бис 6 айдан чартыын далганны садып алгаш, чиик өртекке маа холааштың болза Тываның далганын ынчалдыр садып турган бис дээр ам. Бо бистиң бо чыл бо далган бүдүрер деп тур улус-биле чугаалашкан бис. Кандыг-даа холумак чүү-даа турбас кылдыр, чүгле биске Тывага өскен далган тарааны, тараадан кылган далганны болза ынчалдыр бүдүрүп садар кылдыр дээштиң. Ам ол бир килдиң, ийи килдиң, үш килдиң дээштиң ынчалдыр болза килдеп каан кылдыр ынчалдыр садар дээш дугурушкан болуп турар бис. Садыгларже тарадып челээштиң ынчаар ажылдаар дээш. Ам ындыг айтырыг, ийе. Ол дүжүттү алырын ап аар боор. Ам улаштыр бо зерноток, бо мындыг ол бо болгаштың өске черлер мындыг ам. Кончуг шын, ийе, ол айтырыг, чүге дээрге бо хүнде болза чижээ эрткен чыл болза эң эки тарааны, дүжүттү алган болуп тур. Дүжүттү алырывыска, ол тарааны кургадыптар, аштаптар деп мындыг улуг шаңнарывыс чок болуп турар. Шагда турган шаңнарывыс бо хүнде шупту үттеттинип каан, чаңгызы-даа чок артып каан болуп турар ам Тывада. Ам ол шаңны база кыдыындан кылыр деп дээш айтырыгны база бис кажан бо сорулганы салып алгаш эгелеп тургаш-ла база шиитпирлеп кылып, черле үндүрүп алгаш турган улус бис. Оон чижээ ол эрткен чылын алган тарааның болза изээштиң өрттенир деп чүвези бар боор. Тарааны ол, чүге дээрге шыгындан чаңгыс черге базырып каан чыдарындан дээш өрттенгеш, хөй кезии база багай кылдыр ынчалдыр көргүзүглерин бадырыптар болуп турар. Ам ол дээрге уже үрезин кылдыр-даа ажыглаттынмас апаар, ол үнмейн баар, чүге дээрге чажык тарып каарга дээштиң мындыг байдалга тургустунуп келгеш, ону база өөренип көргеш база бис таңдыг-ла шаңчыга албан бо хире хөй тарааны бир эвес чажып тарып алгаш, өстүрүп аар болза, ону аштааш кургадыр деп ол бо айтырыг тургустунуп кээн. Ынчангаштың бо хүнде болза бис күрүнеден база ол ийи кожуунда болза ийи шаңны болза тудуп эгелээр дээштиң оралдажып эгелей берген бис. Таңдыда болза улуг шаңны болза бо хүнде тудуп эгелей берген. Ийе. Тудуп уже Уже эгелей берген. Ынчангаштың болза бо Чазактың деткимчези, бистиң Лава Шолом Валерьевичтиң деткимчези-биле болза ол айтырыгны болза шиитпирлеп каан бис. Ынчангаштың Таңдының девискээринде болза, Түрген сумунда болза, ооң мурнунда эрги турган машина-трактор ындыг станция дээр ындыг черниң болза октаттынып каан ол черлерин болза катап тургузуп, тарааны хөйү-биле аштааш, кургаткаштың болза, аңаа шыгжаар кылдыр бо ажыл уже тудуп эгелей берген болуп турар. Ажыл бо күске дээр чогум. Күске дээр сроктарывыс четтигип турар бис, чүге дээрге эртежик эгелепкен болуп турар бис, база тарылга-ла катай кыдыындан деңге эгелепкен болгаштың болза, 4 ай ишти тудар бис деп турар, ону болза Алдайдан келген болза улуг, Алдай крайының болза улуг шаңнарын тудуп турар болза специалисттер келгеш кылып эгелей берген болуп турар. Ам бир эвес баргаш көөр болзуңарза, ам бо хүнде болза ол тарааның болза, ол шаңын болза, оңгар шүкезин каскаш, шуптузун кылып эгелей берген, көөр болзуңарза база ында солун ажыл. Ам Чаа-Хөлге шаңчыга болза ону кылыр айтырыы арай бо хүнде бичии айтырыг кырында туруп тур чогум, аңаа бичии оон Таңдыга ышкаш эвес, оон биче-бичежек, ооң чартыы хирени болза кылыр бис деп пландыг сорулганы салып алган улус бис. Ол ооң тудуу болза бо ай төнчүзүнге дээр болза аңаа эгелээн база оралдажыр бис. А бо мындыг айтырыг, ынчап кээрге ниити Алган бо Таңдыда-биле ол Шаңчыда улустуң ол ниити алган акшазы каш болуп турар? Ам бо хүнде болза ол беш кижиге болза 16 миллион акшаны болза деткимче кылдыр берген болуп турар бис. 16 миллион акша. Ол акшаны шупту болза улуг К-700 деп турар ийи трактор, оон кыдат, ортун тракторлар. Кыдат тракторлар болза бистиң бо детте 75-терге, 130-ерге дөмей ындыг тракторларны болза садып эккеп алган болуп турар. Ынчангаштың бо ол күчүлүг техникавыс болза бо хүнде болза дүрген кылдыр бистиң тарылга ажылын эки дүргедедип болза, үезинде доостурунга болза кончуг дузалаан болуп турар. Ийе, ам бо мындыг айтырыг, кыдат техника алган, ам ону маңаа ындыг, ол черле ханам ол техника база черле ол үелерлиг боор, ол өрелиир, тудар, ам ону канчалдыр шиитпирлээр? Ону шак ынчаар чугаалашып, эгезинде-ле чугаалашып турган бис, чүге дээрге ол техниканы биске сүмелээш болгаштың база биске ынчаандыр саткан улус база Алтай крайының база хамаатылары, улуг компания болуп турар, ында «Европейская агротехнология» дээр. Ам ол компания-биле ажылдап чугаалажырывыска база Алтай крайда ол техника шагда-ла ажылдап турар болуп турар, ол техниканың бодунуң быжыы, бодунуң ол өртээн база кыска үеде үндүр ажылдатарын база эки сүмелээрге, ол улустар-биле база ажылды чоргускан бис, ол улустар база ынчангаш бир эвес сервисный бо мындыг, ону биске дузалажып, ооң кылыр айтырыын база постоянно келгеш биске дузалажырын дээштиң шиитпирлеп берген. Өкпелер ынчаар база чонмаз. Эки-дир. Ам ындыг айтырыг, ам бо «Агростартап» деп черде ам чүгле бо улус база шаңнатпаан огай, ам өске улус база черле шаңнаткан боор, ынаар ам каш акша көрдүнген, каш кижи удуп алган, оон ол кандыг ажылдар дээштиң алган? Ам эрткен чылга база түңнелдерни чугаалаар болза, ында база 22 кижи база деткимчени алган болуп турар, 75 хире миллион акшада түңнелин база үндүрүп кээривиске, ол 22 кижиниң база кылган кол төлевилелдер дээр болза-ла, Тывавыста болза үш база мынчаандыр аңгылап тускайлаттынган база мал семиртилге кылдыр мындыг площадкаларны база деткээн болуп тур бис. Оон ол площадкалар дээрге-ле бо бистиң ортаакы кожууннарны хаара тудуп турар болгаштың барыын талазы, ол дээрге барыынның мурнуу талазы-биле чөөн талазын дээштиң. Ам ынчап кээрге бо ортаакы кожууннарның дээри бо Кызыл кожуунда база кылдынып турар ол мал чемгерттилгезиниң площадказын база бо хүнде тудуун кылып доозуп турар, малын база кыштадыр база боттарының кажаазынга база чыггаш, 1000 ажыг башта база кыштадыр семиртилгени кылган болуп турар. Ол дээрге эрткен чылгы хураганнар болуп турар. Ам бо хүнде ол хураганнарывыс деңгели дег эки деп санаттынып турар бис. Ынчангаш кажаазын база ам уже кылып доозуп турарлар. Ол ону доозуптарга-ла, чижээ, бо Кызыл кожууннуң база хою ай санында 500 башты база удур чемгергештиң-не соңгаар база ажырар, аажок база Тываның иштинге садар дээштиң мындыг база байдалды тур. Үспейн эккээри кол болуп турар. Чүге дээрге ол соңгаар бүдүрүлгелер дээрге-ле ол бир дугаарында болза сетевой садыглар, не-ле сетевой садыглар, ынчангаш ол садыгларга база үзүлде чок кол хире турушкан керээ аайы-биле ай санында үзүктелбейн кээр ужурлуг. Ам чүге бо ону ынчап турар дээрге-ле, тывалар бистер болза күзүн чей, шуут күске дээр чүгле азырааш, күзүн малды соккаштың, кыжын, чазын бо чайга дээр болза арай малывыс эъди үстү бээр, ол шупту чүгле төрүлде туруптар. Ынчангаштың база мындыг үзүк турбазын дээштиң база хөйнү чыггаш, ол семиртилге черлеринге база хөйнү чыггаштың база аңаа бүдүн чылда планнап каан турар ужурлуг. Бо айның база, бир айның база хою уже 11 айда база семиртилгеже киргеш, тургуза азырай бээр ужурлуг дээштиң, ынчаандыр база ону үспези-биле база ынчаандыр база мону кылганывыс болуп турар ол-дур. Ол дээрге үш улуг проекти-дир, ында база катчып алган улустар ажылдап турар, үш-үш кылдыр катчып алган, деп бери тос кижи ында база ажылдап турар. Ортаа черин чугаалаан бо Кызыл кожуунда кылып турар бис. мурнуу барыын чүктүң база чөзүн, площадказын база ында Чөөн-Хемчик кожууннуң база девискээринде кылып турар бис. И барыын талазын база Барыын-Хемчиктиң Кызыл-Мажалыкта база ынчалдыр кылып турар болуп турар бис. Оон аңгыда болза бир эвес бо площадкалардан аңгыда эрткен чыл база сес база шээр малды тудуп турар кожууннарывыска база сес кошкар коданы кылдыр тургускан болуп турар бис, сес кижини ынчаар деткээн болуп турар бис. Арастаттап-ла, ол дээрге база Даг Алтайдан, Калмыкиядан, оон Бурятиядан база 100-100 кошкарларны база садып эккелгештиң, ында база туда берген бис. Чүге дээрге малдың база уксаадылга ажылы база бо хүнде кол кылдыр туруп турар ам, чүге дээрге малывыстың эъди хөй боор болза, хөй малчыннар хөй акша ажылдап аар, дүгү эки болза, хөй акша ажылдап аар дээш, мындыг айтырыгларны шиитпирлээр дээш, база ол кошкарларны база саткаш, киир сөөрткеш, бо сес кожуунда база ынчалдыр кошкар коданнарын тургузуп каан болуп турар бис. Ам кол деткээн база талаларывыс бо-дур. Эрткен чылга бир эвес эки чугаалаар болза, бир деткээн база бүдүрүлгевис база Улуг-Хем кожууннуң Торгалыг суурда база картошка, ногаа тарыыр база улуг хозяйствону кылган бис. Ам бо хүнде база 80 ажыг гектарны база тарып турарлар. Ол бүдүрүлгевис база бо хүнде эки кылдыр ажылдап турар деп санаттынып турар бис. Чижээ, бо коронавирус-биле ажылдап турар эмчилеривиске дээштиң база бис чугааны кылгаш, база 5 гектар черде база бис чарыгдалдан көдээ ажыл-агый яамызының ажылдакчылары акшазы-биле болгаштың бистиң-биле кады ажылдап турар федералдыг ажылдакчы эштеривис, ол дээрге агрохимслужба, семенной центр болгаштың Россельхознадзор дээш бо эштеривис-биле бир хүннүң база шалыңын туткаштың база ынаар ол кижиниң база үрезин саткан, кывар-чаар чүүлдер болгаш ажылчыннарга шалыңын дуглап бээривиске, ол улус 5 гектар черде эмчилеривиске картошканы тарып берип турар. Чүге дээрге бо вирус-биле ажылдап турар эмчилеривис дээрге чүгле эмчи болгаштың база чүгле обсерватория дээр бо чыттырар черинде база чоруп турар, ногаа-даа, шөлүн-даа, картошказын-даа тарып шыдаваан. Ынчангаштың бо эмчилеривиске база ындыг дузаны кадар дээш база ол бир бүдүрүлгевис база эрткен чылын деткимче алганы-биле ынчалдыр эмчилеривиске дузалажыптар байдал тургустунуп кээн болуп турар, өөрүнчүг. Ам бо мындыг база-ла айтырыг, ам бо суурларда черле ам ол улустуң ам хууда бо бажыңнарында ол черлерде кандыг хевирлиг-дир, улустарның боттарының хууда тарылгазы, ол картошканы-даа болза дээштиң, ам ол ногаа аймаан канчап тура эвээжевейн турар бе азы кандыг чүве? Чок, ам бо хүнде база эвээжээнинден байтык база мырый 20-30 катап көвүдеп турар деп санап турар бис, ийе. Ногаа, картошка оттуп турары, чүге дээрге бистиң бо Тываның Баштыңы база ону база бо берге үеде база кижилер шупту огородунга ажылдазын дээштиң база бисти бо Тываның Чазаанга сорулганы салган турган, борщевой набор дээр мындыг бо үрезин чыып каан мындыг акцияны, бо дузаламчыны кылыңар дээр орта, бистер база ону Чазак база шиитпирни алгаштың база 36 муң өг-бүлеге база Тывада бо тартынмас байдалы арай, боттары үрезин садыптар арай берге, шыдавас хире байдалдыг улустарның база чизезин кылгаш, 36 муң өг-бүлеге база ол 10 аңгы ногаа аймааның үрезинин база чыып каан ындыг наборну база 36 муң өг-бүлеге база үлээн болуп турар. Ийе. Ийе. Ындыг наборну база саткаш кылган, ынаар база чүгле бистиң акшавыс, республиканың бюджединден акша эвес, ында депутаттарның киирилгези база бар, кожууннарның киирилгези дээштиң черле чоннуң, бо ажылдап чоруур улустарның база благотворительный бо мындыг хууда киирилгелери-биле база катап шуптузун мөөңнээш кылырывыска, 36 муң өг-бүлеге база ол үрезиннерни база үлээн болуп турар бис. Ынчангаш ам чонувусту ол хире акша-көпээ мынчалдыр үндүргештиң кызып дузалажып турувуста база ногаазын база тарып, күскү үеде база бодунга, өг-бүлезинге база өске садыгдан садып, чарыгдал кылбазы-биле боттарының ногаазын база кылып, аштанып-чемгерип өстүрүп алгаштың база бодун, өг-бүлезин азыраар кылдыр ындыг байдалды тургузуп бээривиске, ону боттары кызып тургаш кылып аарын база идегээр, бүзүрээр улус-тур бис. Чүге дээрге ол 10 чыып каан үрезинден база чижээ огородка тарып аар болза, санап бээривиске, 15-тен 25 муң акшага дээр болза, ногааны ап болур аан. Ол садыгда өртектер-биле деңнептер болза, ынчаш. Чогум кыштап болур чүве, камнаар болза. Ийе, камнааш, боттары болза чиже дузап-дазап, черле бо болбаазыраткаштың, шыгжап кылып аар болза, ында кышты кыштадыр, ол үш кииден өг-бүлени болза кыштадыр белени-ле азыраптар деп чүвени ынчан үндүрүп турар бис. Бо-ла база-ла ындыг айтырыым аа, демги-ле база. Бо ынак билирге 15 кижи бо чылдың Агростартабын уткан, бежи дээрге ол Таңды-ла Чаа-Хөлде 16 миллион акшаны алган. Арткан 10-у дээрге ооң дугайында азы чугаалапкан болзуңарза. Ол арткан 10-у дээрге ам эрттирер бис. Чүге дээрге бис бир дугаар чарлаавыска 34 кижи кээрге болза, ол проектилерни болза деткивээн бис. Чүге дээрге дем чугаалааным ышкаш болза, биске арай дүүшпес болуп тур, бистиң бо салып алган сорулгаларывыска. Ол улустар болза чүгле бодунга там 100 хой садып аайн, беш инек садып аайн, алды аът садып аайн дээш мындыг проектилер болуп тур. Ынчаш бис мындыг чүвелерни бо хүнде болза деткивейн барганывыс, чылдагаанывыс ол ындыг болуп тур. Ынчангаш катап база чарлаар бис. 10 кижини, 10 кижиниң база акша алыр айтырыын база катап база бо 6 ай үезинде чарлапкаштың, катап база конкурсту эрттирер болуп тур бис. А мындыг айтырыг, ам катап конкурсту чарлаптар болзуңарза, чүгле бо берип каан, киржип турар улустуң аразында боор бе азы чаа улустар база киржип болур? Чаа улустар база киржип болур. Ынчап кээрге база бо мен ам бистиң «Шын» солуннуң база номчукчуларынга болгаштың көрүкчүлерге база бир сүмеден кадар-дыр ийин. Шынап-ла бо берге үеде бистер ам черле боттарывыстың аъш-чемивис бар боор болза эки, ынчангаштың база ам-даа Агростартап деп черге киржип болур силер. Ында ам-даа акша бар. Ынчап кээрге база ынчангаштың база черле медээлерни көрүп орарын база дилээр-дир мен, база «Шын» солунга база бистер бижиир бис, база ынчап кээрге ол Көдээ ажыл-агый яамызының база черле ол социал четкилеринге база үнүп кээр боор ындыг аа. Чүгле ынчангаш база киржирин база кыйгырар-дыр мен. Ынчап кээрге киржирде база таптыг боданып көрүп алгаштың, ынчап кээрге база дем ол чугаалааным ышкаш кылдыр улустар катчып аар болза, хөй деткиир болур шээй бе? Ынчап кээрге ол чүвези ындыг болур, оон ам бо мындыг айтырыывыс бар аан. Ам бо берге үеде силерниң ол дуу ол ажылыңар аайы-биле ындыг аан, бо көдээ ажыл-агый ажылдакчылары кайы хире чогум анаа камгаланып турар-дыр, силер ында малчын улустарга, оон дуу ол көдээ ажыл-агыйда ажылдап турар улустарга кандыг сүмелер берип турар силер бе? Ажыл, кандыг ажыл чоргузунуп турар ирги бо хүнде? Бо коронавирус удур черле. Коронавируска удур дээрге, бис бо аарыг эгелей бээрге-ле көдээ ажыл-агыйның бо бүдүрүлгелеринге болза, бир дугаарында болза, канчаар ажылдаар деп бо мындыг дүрүмнерни болза кылгаштың, мээң адымдан болза болгаш чазактың адындан болза мындыг канчаар ажылдаарын болза үндүрүп каан дүрүмнерни болза чедирген бис, удуртукчу бүрүзүнге болза чугаалааш, тайылбырлааш болза, хол үжүүнге болза таныштырган бис. Чүге дээрге ам ол бир эвес бо вирузувус болза чижээ хлебопекарнявыс-тыр але, ында 80 хире кижи ажылдап турар. Бир эвес ынаар бир аарыг кижи кирер болза, 80 киживис бүдүнү-ле аарый бээр болза, ол хлеб быжырып турар улуг бүдүрүлгевис туруп аар болуп турар. Ынчангаштың болза, ийе, аңаа ажылчыннарны болза даң бажында кээрге албан температуразын хынаар, албан маскалыг болур, перчаткалыг болур. Ынчап кээрге ол ажылының үезинде болза, аразында социал дистанцияны болза тударын болза албан сагыыр кылдыр, ооң соонда болза 2 шак болгаш-ла болза ол кижилерниң удаа-дараа дээп турар черлери, ол дээрге эжиктиң тудуглары, чаданың туттунар черлери дээш, бо мындыг черлерни болза аңгы бо хлорлуг бүдүмелдер, бо вирусту болза узуткаар бо мындыг растворлар-биле ону чодуп, аштап чуп, ынчаандыр болза кылыр бис. Ону болза сагыырын болза негээн турган улус бис. Оон аңгыда болза бо хөйнүң болза чоруур болза автобус, общественный транспорт дээр, хөйнүң болза шимчээр болза мындыг байдалынга болза мындыг аарыг бар кадып албазы-биле база ындыг удуртукчуларны база бодунуң аңгы машиназы-биле ажылдакчыларының бажыңынче чедирип эккеп турар дээш ындыг негелделерни кылган турган улус бис. Ынчангаштың база бо хүнде база бистиң көдээ ажыл-агыйның бүдүрүлгелеринде база бо аарыг нептерээн деп байдал бо хүнде чок болуп турар. Ийе. Ынчалза-даа байдал нарын барындан болза, ынчангаштың болза бо рыноктарывыс, көрүңер даан, бо элбек, каруда дээш, девисе дээштиң, аңаа болза ындыг түңнелдер турган эле, ам ол удуртукчуларның болгаштың ол садыгжыларның болза арай боттарының харыысалгазы чогундан болза, ол байдал ынчаан тургустунган болуп тур, оон болза аарыг кээрге ол хөй улусче тарай берген болуп тур. Ынчангаш ону болза бо хүнде дуглап каапкан, ажылдатпайн турар бис. Аңгы турар мындыг садыгларны болза, эът-чем садып турар садыглар болза ажылдап турар бо хүнде дээш. Ам бээр-даа бо берге байдал болза, чон аъш-чем-биле хандырттынган турар дээштиң болза, кол сорулгавыс ол болуп турар. Ынчангаштың болза бир дугаар хүннерден эгелээш-ле болза көдээ ажыл-агыйның болза бүдүрүлгелери тура дүшпейн ажылдап турар бо хүнге дээр. Ындыг болза, чаа рыноктар кажан ажылдай бээр? Чаа көдээ ажыл-агыйның рыноктары болза 6 айда болза ажылдай эгелээр дээш мынчаар сорулганы салып каан. Карантин соову эвес, ам карантин бир эвес уламчылап-даа турар болза, бис дөмей ажылдады эгелээр дээш сорулганы салып алган. Кандыг араттар болза, көдээ чемни садып болур чүве? Араттарның бир дугаарында бистиң ону кылган дээрге-ле көдээ ажыл-агыйның араттарынга болза бодунуң эът-чемин болза эки-өртекке садаар дээш, мындыг болза байдалды тургузар дээш кылып турар рыноктар-дыр. Ынчангаштың болза бис аңаа садар өртек, хүлээп аар өртек дээш, бо өртектерни болза сезон, бо үе-чергениң аайы-биле өрү-куду батпазын болза аңаа тудар дээштиң болза ону кылып каан рыноктарывыс-тыр. Чижээ, күзүн эът көвүдей бээрге, улус дем чугаалааным ышкаш, күзүн чүгле эъдин соп эгелээрге, маңаа дужаап эгелээрге, бо бистиң бо рыноктарда база перекупщик деп кижилеривис база хүлээр өртээн бадырыпкаштың база садар өртээ дөмей-ле хевээр турар дээн ол ындыг чижектиг черлерни база маңаа тургуспазы-ла ону кылып турар болуп турар. Ынчангаш аңаа база кайы-даа үеде база ол тургустунуп каан өртек чаңгыс аай турар ужурлуг. Бир эвес хүлээр өртээ чеди-даа бада берген болза, садар өртээ база бадар ужурлуг, ийе. Ол ынчангаштың база бо рыноктарны ынчаандыр база кылган ужуру ол болуп турар. Дотация талазы-биле база? Ам дотация дээрге мен дээш прямойга чугаалаар-дыр мен. Ында эңдерик дотация, кайы дотация, бир эвес айтырыг ындыг боор болза. Ам узай берди, арай эңдерик. Дорт эфир бирер-даа. Ынчап кээрге база ол көрүкчүлерге немеп баарын бээр база дотация айтырыгларыңар өске-даа бар боор болза, база черле сайыт база дээш дорт эфирни эрттирер деп турар-дыр. Ынчангаштың ам бистиң чугаавыс база мооңу дооступ каалыңар. Ынчап кээрге бээр келгениңер дээш база четтирдивис. Ынчангаштың база бистиң черле ам чонувустуң ажыл-херээ бүдүп чорзун деп баар-дыр бис. Ынчап кээрге оон бо кадык болуп болуңар, ынчангаштың черле боттарыңарны камнап чоруңар. Чаа, четтирдивис.